Yeej mas Yawm Yij ua tau dab laug. Yawm Yij ua hais kawg, yog Yawm Yij lam hais mas Yawm Yij ob lob na. Cov Yawm Yij no plaub ntev tsawv no thiab, cov Yawm Yij siab siab ua puas toom txiv a. Yog, Yawm Yij no lam kav xwb, ua deb tsawv xwb. Hov, Xeeb, npias los lawm. Tsov tom toom txiv, cov vauv no toom txiv. Haus tuag tsum, hauv siab tam no tus hnub li. Yog twb kom yus ua tsis tau txiv yog. Yog kawg, tsis muaj poj niam ces haus tiag. Vauv haus ib lob ntxiv mas. Yawm Yij dab laug es tsuav peb lob npias sib thab na yog Vwj yog, yog Xeeb yog. Xeeb, Yawm Yij dab laug es thab ib lob ntxiv yog. Tsov tom txaus ntxub. Kuv lub ces kuv haus ib puas ntag kuv.